Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты цаутӕ. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци. Свеча памяти. Хуссар Ирыстоны дӕр уагъд цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ. Фидӕны професси равзарын. Бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцӕудзӕнис рауагъдон мадзал. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты азты цаутӕ ӕмӕ хӕсты не мбӕстӕгты хайадист. Ацы темӕйы фӕдыл зонадон-практикон конференцийы докладтӕ бакастысты паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Конференцийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци, кӕцыйы хайад райстой уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ историон факультеты студенттӕ. Докладтӕ фыст ӕрцыдысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстон азты цаутӕ ӕмӕ хӕсты не мбӕстӕгты хайадисты фӕдыл. Мадзалмӕ хуынд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Мысӕн ӕмӕ хъынцъымы бон 12 июны 80 азы ӕххӕст кӕны историйы иууыл тугкалӕндӕр ӕмӕ ӕвирхъаудӕр хӕсты райдианыл, фӕлӕ ӕнгом ӕмӕ иу хъуыдыйыл хӕст Советон Цӕдисы бирӕнацион адӕмӕн сӕ бон ссис ӕппӕт фронтты дӕр знагӕн ныхкъуырд раттын, размӕ абырсын ӕмӕ сӕрыстырӕй уӕлахизы тырыса хӕрдмӕ сисын. На фронтах Великой Отечественной войны за одну минуту погибало 10 солдат. Из фронтовиков 22-24 года рождения отдали свою жизнь во имя Отечества 97%. Из бойцов 23 года рождения от каждого 100 человека к концу войны в живых остался только один человек. Именно эти люди бесстрашно встретили врага и до в начале войны, и до конца войны постоянно боролись с фашистскими врагами. Историйы кафедрӕйы доцент Джиоты Мурат йӕ доклады радзырдта, зындгонд чи нӕу, ахӕм хъайтар Джиоты Лабазы тыххӕй. Лабаз уыд уӕды педагогон институты студент, кӕцы фӕстӕдӕр ссис хӕстон командир ӕмӕ уый раразмӕ кодта хъӕппӕрис снайперон змӕлды фӕдыл. Джиоев Лабаз Захарович, который во время войны был командиром партизанского отряда в Беларуси, и после его гибели был представлен к званию Героя Советского Союза, и отряд был назван его именем. То есть это единственный осетин, чье имя было присвоено партизанскому отряду во время Великой, я имею в виду осетин, конечно, во время Великой Отечественной войны. Лабаз Джиоев родился он в 14 году в селе Думастур, хотя его предки были, и, точнее, отец его переехал туда из Бузала, из нашего родного села. Кахетию. Кахетию, да, вот Думастур райгуырди в 14 году. Через 2 года, в 16 году, его отец погиб на фронте Первой мировой войны. А в 24 году скончалась его мама, то есть он 10 лет остался круглым сиротой. Мах арӕх вӕййӕм ахӕм цауты ӕвдисӕнтӕ, ӕмӕ куы фӕлвардӕуы хицӕн цауты нысаниуӕг ӕмӕ советон салдаты хъӕбатырдзинад фӕныллӕгдӕр кӕнынмӕ бахъавд. Много. Они в основном все надуманные, но тем не менее попытаюсь вот остановиться на нескольких наиболее важных. Вот. Например, Сталин был таким же агрессором, как Гитлер. В 1939 году они вместе поделили Европу, развязали Вторую мировую войну, а потом уже Сталин сам захотел напасть на Германию. Ну, об этом предыдущие докладчики говорили. Я скажу только коротко, что тоже известный пакт Молотова-Риббентропа, о котором сказал мой коллега, его предварял Мюнхенский сговор. И самое интересное, что по этому сговору Германия плюс Польша и Венгрия фактически разделили с одобрения западных стран суверенную Чехословакию. Они фактически стали вот, создали все основы для того, чтобы стереть с карты земли, вот с карты, как, карты Чехословакии. Конференцийы хайадисӕг историон факультеты студенттӕ сӕ докладты ӕрдзырдтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты фӕсивӕды хайадисты фӕдыл дӕр. Плиты Яна, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Балцы цӕуыны хӕдразмӕ хуыздӕр у фӕндаджы уавӕры тыххӕй бӕлвырд информаци базонын, фӕдзӕхсы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад. Дысон изӕр Транскамы фӕндагыл цъыфы зӕй кӕй рацыд, уый зындзинӕдтӕ сывзӕрын кодта бӕлццӕттӕн. Сӕрмагонд службӕты руаджы фӕндаг сыгъдӕг ӕрцыд ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Буроны хъӕумӕ ввахс рацыд цъыфы зӕй ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн Транскавказы автомагистралы фӕндагыл транспорты змӕлд ӕхгӕд ӕрцыд. Цӕгат Ирыстоны фӕндагон службӕтӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв куыстой фӕндаг асыгъдӕг кӕныныл. Абон райсом фӕндаг байгом ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Транскам ӕхгӕд куы рцӕуы, уӕд уый зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕны республикӕмӕ дӕр ӕмӕ уымӕн ӕддӕмӕ дӕр чи цӕуы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бӕлццӕтты арӕх бахъӕуы фӕндаг байгом кӕнынмӕ Гуфтӕ ӕмӕ Уанелы хъӕуты фӕндагон патрулон службӕты постыты ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Нӕ зонын бойдон, зӕгъын сын бойдон, ма чи лӕууын бойдон, чи фӕстӕмӕ зӕгъын бойдон. Недовольный вӕййын бӕргӕ, фӕлӕ ба нӕ сӕ зонын бойдон. Уонили тох кӕд вӕййын бойдон срог бон дӕр ӕфтауын. Транскавказы автомагистралыл проблемӕтӕ сӕйраджыдӕр сывзӕрынц зымӕджы. Хуссар фарсырдыгӕй аварион фадгуытӕ нӕй. Цӕгат порталыл та ӕвзӕр боныгъӕдты арӕх ӕрцӕуынц дурты ӕмӕ цъыфы зӕйтӕ. Донджы сау алиаджы ссад ис, уышы ссад ӕртӕмбыл бойда, стӕй гӕрстыр куысвӕд ратонын бойда ӕмӕ раласын бойда дурӕй, цъыфӕй ӕндӕрӕй ӕмӕ ма фӕндагыл прямо сӕм бойда уышы участок. Нӕхирдыгӕй ахӕм участоктӕ нӕй. Нӕхирдыгӕй дӕр хом бойдан сдуртӕ, фӕлӕ нӕхирдыгӕй дӕр ахӕм иччы никуы уыдисты, мӕнӕ дурты тыххӕй именно Транскамы бӕлӕджы кӕддӕр стучӕхы уыди Елычъехы, фӕлӕ редко вӕййы махырдыгӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад республикӕйы цӕрджытӕн уынаффӕ кӕны, цӕмӕй ӕвзӕр боныгъӕдты балцы цӕуӕг ма фӕнд кӕной, кӕнӕ та бадзурой министрады радгӕсон хайадмӕ мӕнӕ ахӕм номырмӕ 112 ӕмӕ бӕрӕг информаци базоной фӕндаджы уавӕры фӕдыл. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Цыхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Абоны онг уал прививкӕтӕ сарӕзтой 250 адӕймаджы. Не мбӕстӕгтӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ саразын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕм вакцинӕ ис фаг ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд уӕлӕмхас парти дӕр ӕрласдзысты. Коронавирусы ныхмӕ «Спутник V»-йӕ прививкӕ саразын алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕнӕаргъӕй, фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у развӕлгъау республикон бирӕпрофилон медицинон центры поликлиникон хайадмӕ бахатын. Ардӕм ӕрвылбон дӕр ӕрбацӕуы 34 адӕймаджы. Ныры онг уал ӕрластой 1000-ӕй фылдӕр дозӕйы, прививкӕтӕ та сарӕзтой 250 адӕймаджы. С момента начала вакцинации нами провакцинировано уже порядка 260 человек. Активность, конечно, населения не очень высока. Хотелось бы, чтобы люди более активно участвовали в вакцинации, потому что все это очень необходимо, в первую очередь для них. Прививкӕ саразынмӕ йӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Цхуырбаты Василий дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кодта, прививкӕ кӕй сараздзӕн, уый. Уӕрӕсейаг вакцинӕйы эффективондзинады фӕдыл уый дызӕрдыг дӕр нӕ кӕны. Вакцинаци куы байдыдтой аразын, уӕд мӕсты кодтон, ӕз махӕн сӕн нӕй, махӕн сӕн нӕй мӕ. Куыддӕр базыдтон, мӕнӕ нӕхимӕ аразынц. Очередь дӕр дзы нӕй, ӕндӕр дзы нӕй мӕ цӕмӕн нӕ хъуы саразын вакцинӕ? Кӕд Путин сарӕзта, Путинӕй Путиныл не ууӕндын, значит, пайда у. Ӕппӕт процедурӕтӕ рацӕуын ӕмӕ онлайн режимы прививкӕ саразыны размӕ мӕнӕн радтой чысыл рекомендацитӕ: нуӕзт бакӕнын нӕй гӕнӕн, ма хъуамӕ бакӕнай физикон куыст, ма бахӕрай физонӕг ӕмӕ сойджын хӕринӕгтӕ. Фӕлӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕ саразыны размӕ иуыл сӕйрагдӕр у моралон цӕттӕдзинад. Фадыгон дохтырмӕ химӕ райсты рӕстӕджы мӕнӕн уагъд ӕрцыд фыццаградон медицинон басгӕрст. Анкетӕйы банысан хъуыд, мӕхи куыд хатын, уый фӕдыл информаци ӕмӕ аллергийӕ тыхсын ӕви нӕ, уый. Ӕнӕмӕнгӕй ма банысан кӕнын хъӕуы, фӕстаг рӕстӕджы исты хостӕ нуӕзтон ӕви нӕ, уый дӕр. Хронических заболеваний? Никаких хронических заболеваний нет. Хорошо. Уымӕй уӕлдай ма анализтӕ раттын хъӕуы антителаты фӕдыл дӕр. Бынтон ӕнӕаргъӕй сӕ раттӕн ис республикон бирӕпрофилон медицинон центры лабораторийы. Фадыгон дохтырӕй райстам ӕнӕмӕнгхъӕуӕг консультаци ӕмӕ нын уый радта сӕрмагонд гӕххӕтт, кӕцымӕ гӕсгӕ мын сараздзысты вакцинӕ. Ныр та бацӕуӕм, прививкӕтӕ ковид-19-ӕй кӕм аразынц, уыцы кабинетмӕ. Прививкӕтӕ аразӕн кабинеты кусынц иу дохтыр ӕмӕ дыууӕ медицинон хойы. Сӕ комкоммӕ хӕсӕй дарддӕр ма уыдон архайынц пациенты ӕрсабыр кӕныныл ӕмӕ не зӕрдӕйы равг фӕхуыздӕр кӕныныл дӕр. Вакцинӕйы размӕ дохтыр ӕнӕмӕнгӕй дӕр пациенты фӕрсы, йе нӕниздзинадӕй йӕхи куыд хаты, уымӕй, ӕмӕ ма ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вӕййы сатураци сбарын дӕр. Коронавирусы ныхмӕ прививкӕ саразын ницӕмӕй хицӕн кӕны ӕндӕр хуымӕтӕг прививкӕ саразынӕй. Пациентты бафӕдзӕхсын, зӕгъгӕ, прививкӕ саразыны бынаты гӕнӕн ис ӕмӕ чысыл басырх уа. Адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ чысыл тыхса, йӕхи хата лӕмӕгъ, рисса йӕ сӕр ӕмӕ йӕ хӕра йӕ буар. Прививкӕ саразыны фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцӕуынц уӕлӕмхас рекомендацитӕ. Дыккаг дозӕ райсынмӕ ӕрбацӕуын хъӕуы дыууын боны фӕстӕ. Сколько должно пройти времени, чтобы пройти вторую вакцинацию? 21 день, на 22 день повторная вакцинация. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ прививкӕтӕ чи сарӕзта, уыдон ницӕмӕй тыхстысты. В республике не зафиксировано ни одного осложнения после вакцинации. Мы уделяем большое внимание именно безопасности. Это главный наш принцип при вакцинации – это безопасность. Ис ахӕмтӕ дӕр, ӕмӕ кӕмӕн бантыст вакцинӕ дыккаг прививкӕ дӕр саразын. Уыдонӕй сӕ иу дохтыр-кардиолог Хъороты Светланӕ. Я считаю, что я как руководитель, если сама не подам пример своим сотрудникам, я не смогу им даже доказать, что это очень важное мероприятие и важный шаг для борьбы с ковидом. Прививкӕ фыццагдӕр чи сарӕзта, уыдонӕй сӕ иу Василий Кулиджанов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинацийы фӕстӕ уый ницӕмӕй тыхст. Тынг дзӕбӕх у, ницы дӕр фӕхатыдтӕн, нӕдӕр мын температурӕ уыди, нӕдӕр мын ныссырх и, даже бынат дӕр не ссардтон, кӕм мын сарӕзтой. Ӕз нӕ зонын, цӕмӕн тӕрсынц, ӕз мӕнӕн дӕр дзырдтой, ма дам саразмӕ, фӕлӕ мӕхи решение уыди, ацыдтӕн ӕмӕ мӕхи ведӕй сарӕзтон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинӕ ис фаг. Куы бахъӕуа, уӕд ма ӕрласдзысты уӕлӕмхас парти дӕр. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Сӕ нӕмттӕ никуы уыдзысты рохы. Хуссар Ирыстоны дӕр мысынц Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты хайадисджытӕ ӕмӕ фӕмардуӕвджыты. Сом дон 2 июны нӕ республикӕйы уагъд цӕудзысты мысӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы ӕрмӕг. Хуссар Ирыстон дӕр ӕрбаиу уыдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Свеча памяти»-мӕ, кӕцы ӕрӕмныхгонд ӕрцӕудзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдианыл 80 азы сӕххӕсты бонмӕ. Сом 5 сахатыл гимназ «Альбион»-ы актон залы уагъд ӕрцӕудзӕн театралон реквием скъолайы ахуыргӕнинӕгты хайадистӕй. Культурӕйы министр Зассеты Жанна куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сфидаргонд графикмӕ гӕсгӕ мысӕн мадзӕлттӕ райдыдтой азы райдианы. Республикӕйы библиотекӕтӕ лӕварӕн райстой патриотон чингуытӕ, кӕцытӕ хорз ӕххуыс фӕуыдзысты ахуыргӕнинӕгтӕн. Там много мероприятий, в том числе мы портрет одного человека. Это вот такая была выставка, когда внук рассказывал о своем деде, потому что мы вывесили одну фотографию, и внук с такой любовью рассказывал о военном пути своего дедушки, что любой историк мог бы позавидовать. Я счастлива, что мы для своих библиотек приобрели книги, в том числе книгу Валентины Тимофеевны Бязыровой, народного учителя Советского Союза. Это книга, в которой самое лучшее стихотворение о бессмертном полке. Вот ее стихотворение. 80 азы размӕ 21 июны фашистон Германы ӕфсад хӕстмӕ расидгӕйӕ гадзрахатӕй ӕрбабырстой Советон Цӕдисмӕ. Акцийы рӕстӕджы ӕрымысдзысты, йӕ цард рауӕлдайгӕнгӕ Уӕлахизы сӕрыл чи тох кодта фронты ӕмӕ фӕсчъылдымы дӕр, уыдон рухс нӕмттӕ. Мысӕн мадзӕлттӕ адарддӕр ӕрцӕудзысты изӕры 8 сахатыл ӕнусон арты раз. Акци «Ссудз мысӕн цырагъ» уагъд ӕрцӕуы алы аз дӕр ӕмӕ у фронты фӕмардуӕвджыты рухс ном арыны символ. Мероприятие, которое готовится на струнах наших сердец. Мы не ищем казенные слова. Мы хотим, чтобы все, кто будет завтра рядом с нами, как и мы, прочувствовали, что нет на свете страшнее действа, чем слово и действо война. Мы не завершаем 22 июня. Мы до конца года будем заниматься всеми датами, всеми мероприятиями. Это и день неизвестного солдата, это и начало Второй мировой войны, это и дни освобождения городов, и Петербурга, и Москвы. Вы понимаете, это дает, наверное, веру в то, что вот тот подвиг, та смелость не будет забыта. Фӕмардуӕвджыты рухс ном арыны нысанӕн акцийы хайадисджытӕн сӕ бон уыдзӕн Мӕскуыйы ӕбӕрӕг хӕстоны ингӕнӕй ӕрласгӕ лампадкӕйы цырагъ ссудзын ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссарын. Ӕнусон арты размӕ ӕрбацӕуыны фадат кӕмӕн нӕ уа, уыдонӕн та сӕ бон у цырагъ хӕдзары ссудзын ӕмӕ акцимӕ ӕрбаиу уӕвын. Плиты Яна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Студентты профессионалон цӕттӕдзинады фӕдыл хыгъд раттын, уый нысанӕн нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы уагъд ӕрцӕудзӕнис фестиваль, кӕцы ахсджиаг цау суыдзӕнис колледжы царды. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕрдзурдзысты сӕ архайды фӕдыл. Фестиваль ауадзыны фӕдыл иумиагӕй цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регинӕ. 82 дипломджын специалисты равдисдзысты сӕ куыстытӕ профессионалон цӕттӕдзинады фӕдыл фестивалы, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ радзурдзысты, колледжы цы професситыл ахуыр кӕнынц, уый фӕдыл ӕмӕ ауадздзысты мастер-класстӕ дӕр. Фестивалы фӕлгӕтты ма ӕвдыст ӕрцӕудзысты, эксплуатацийӕн чи нал бӕззыд ӕмӕ сфыст чи ӕрцыд, уыцы машинӕтӕй студенттӕ цы ног механизмтӕ сарӕзтой, уыдон дӕр. Автомеханики должны обычно идти на производственную практику, но у нас нету вот промышленных предприятий, где бы наши ребята могли проходить производственную практику. Поэтому благодаря нашим преподавателям и мастерам мы закупаем утильные автомобили, раскурочиваем их до последнего винтика, и потом дети собирают из них автомобили. Колледжы ахуыр кӕнынц 10 алыхуызон специалистты. Зӕгъӕм, хӕринаггӕнӕг кондитеры хайады рауагъдонтӕн сӕ зӕрды ис алыхуызон хӕринӕгтӕй ӕрӕмбырдуӕвджыты дисы баппарын. Сӕрдӕн арӕзтадон куыстыты мастеры хайады студенттӕ сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты плиткӕ ӕвӕрынӕй, обойтӕ ӕндадзынӕй, систы ӕртӕхуыз декоративон сӕрст бакӕнынӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕ бон уыдзӕн хъӕдырмӕгӕй арӕзт ӕрмӕджыты равдыст фенын дӕр, кӕцытӕн спайда кодтой бынӕттон хъӕдырмӕгӕй. Отделение резьба по дереву. Они потрясающе поработали, и они покажут изделия, выполненные в национальном стиле, из древесных пород нашей республики. И вы посмотрите, какие чудеса они сделали. Хуйӕджы хайады студенттӕ та равдисдзысты национ уӕлӕдарӕс ӕмӕ фӕндзӕм азты европӕйаг модельтӕ. Колледжы ма фӕнд кӕнынц ирон подворье сорганизаци кӕнын ӕмӕ ирон бинонты цард равдисын. В этом осетинском подворье, что важно, будут участвовать как выпускники. Вот, например, там пироги будет печь наша выпускница прошлого года, которая заняла первое место на чемпионате, международном чемпионате по выпечке осетинских пирогов. Вот мы к ней обратились, чтобы она вот порадовала наших гостей. Вот наши педагоги там будут, например, ЖК будет делать мой заместитель по учебной работе. Пиво будет варить тоже наш преподаватель. То есть вот такое комбинированное коллективное участие, чтобы продемонстрировать и доставить людям удовольствие. Фестиваль у ахсджиаг цау колледжы царды. Уый суыдзӕн студентты профессионалон цӕттӕдзинады фӕдыл хыгъд раттыны хуызӕн. Уыимӕ иумӕ фидӕны студенттӕ ӕмӕ ма уӕлӕмхас ахуырад райсын кӕй фӕнды, уыдон дӕр сӕхицӕн равзардзысты, цы професси сахуыр кӕнын сӕ фӕнды, уый. Четхъуты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.